Nej sawv daws twv tam sim no yog kuv tab tom ua dab tsi? Ntawm no yog kuv tab tom khaws ib co txiv qaus na. Nej sim twv saib cov no txiv qaus dab tsi, ces khaws los ze ze mas muab rau nej saib saib cov no yog txiv qaus dab tsi na. Ntawm no ob peb lub liab liab no kuj yog ntxim qab kawg nkaus na. Cov no peb hu tias txiv plab nyuj no na. Zoo nkaus lub plab nyuj ces txiv plab nyuj no lub caij no tab tom yog caij siav siav. Tuaj saib no kuj siav siav poob poob na, tab sis poob tsis tau ntau heev, tseem poob tsawg xwb. Saum ntoo tseem tshuav ncuj tshaj plaws li na. Tsis tau zeeg tas, cov no mas cov cua cua hlob nws poob poob xwb, thiab cov siav ntxov ntxov nws poob ua ntej. Twb siav siav liab liab, tsob ntoo ces yog tsob no na. Tsob ntoo loj tiag tiag li rau ntawm puag saum ub lawm. Nas kuj noj noj thiab tab sis noj tsis tau heev. Ob peb hnub saum no mas nas noj heev heev, khaws lawm ib hnab no, ib leeg ces noj tsis qab li ces khaws me me na. Rau qhov qaub dhau, noj ntau ntau ces rhiab hniam dhau. Cia kuv muab rau noj rau peb saib ua ke saib qaub npaum cas na. Noj kiag, yuj, qaub dhau qab ncaug los los li. Hnyav phem dhau, qaub dhau. Qaub tab sis nws ho qab thiab, nws kuj muaj ib qho qab qab thiab. Noj mas zoj mas hnov rhiab hniav zom zaws ho hnov kaus hniav mas sib chwv tsis laib li na. Noj txij li xya yim lub rau saum ces kaus hniav ces rhiab tshaj plaws na. Kuv ib leeg ces khaws me me no na, nqa qhov me me no mus ib chim nqhis tau muab los noj tom ncauj xwb na. Lwm hnub kom siav heev mas tuaj khaws dua na, ntau heev.